Tu es élevé au-dessus de tout. Jésus, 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 tu es élevé au-dessus de tout. Oh Jésus, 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 tu es élevé au-dessus de tout. Oh mon Jésus, Oh Jésus, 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 tu es élevé au-dessus de tout. Saint-Esprit de Dieu, Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe. Nous te laissons la place qu'il te faut, Seigneur. Mi sɔ teƒe gbãtɔa na wò. Viens nous communiquer ta parole. Va na gblɔ wò nya na mi. Efface notre personne. Ɖe míaƒe amenyenye ɖa. Seigneur, communique ce que tu veux dire à ton peuple. Aƒetɔ ƒo nu enu yi dzi be yeagblɔ na wò Et qu'à la dukɔ. fin, Seigneur, Eye kpe le nuwuwu que aƒetɔ. ta gloire se resplendisse en Bena wò ce lieu. ŋuti kɔkɔe na ɖeɖe go. Et que les vies soient transformées. Ne agbewo akpɔ tɔtrɔ. Que quelqu'un retrouve l'espoir de vie. Ne ame ɖe ne xɔ mɔnukpɔkpɔ Que agbe ƒe quelqu'un mɔkpɔkpɔ. reconnaisse que Christ est le sauveur. Ne ame ne xɔ ne dze dzesi be Kristo nyi ɖela. Et Christ est la solution. Be Kristo nyi ɖoŋtia. Et en Christ, nous avons la vie éternelle. Eye le Kristo me agbe mavɔ su mía Merci si. de ce que tu le fais. Akpe bena ewɔe. Au nom de Le Jésus. Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Une fois encore, soyez bénis. Zi ɖeka ke woyra mi. Depuis le mercredi, nous avons commencé notre semaine apothéose So kuɖagbe ke mi dze míaƒe kɔsiɖa ɖuɖu gɔme. De l'école de dimanche édition 2024. Enu kɔsiɖa gbe nufiɔfiɔ eƒe 2023tɔa. Et comme nous le savons bien, Abe ale yi mi nye nyuia. L'objectif de l'école de dimanche Taɖodzinu yi ne le kɔsiɖa nusɔsrɔ̃ ŋutia. Et surtout le mois d'agrandissement, Alo gasɔ wu Sunday school be etakeke be wetria. C'est de pouvoir apporter l'évangile aux autres, Enyi be míasɔ enyanyuia ayi ne ame bubuwo. De les gagner Mía aɖewo pour Christ na Kristo. Et de les amener Mí míakplɔ wo va. Et les enseigner à pouvoir être affermis en Christ. Bena míafiɔ wo nu be woate ma ali ke le Kristo me. Et lorsque vous observez le logo de l'école de dimanche, Ne mi lé ŋku ɖe kɔsiɖa school be dzesia ŋutia. Vous allez voir qu'il y a deux bras qui sont. Mía míado dzesi bena abɔ ame eve. Et de l'autre côté, c'est écrit Le atteindre. emiɔkpadzia eŋlɔ dzi be woatsu. Atteindre, oui. Oui, atsu amewo abe tsu amewo. Et enseigner. Alo afiɔ nu. Et cela est tiré de Matthieu 28, les versets 19 à 20. Eye woɖe to le Mateo ƒe agbalẽ ta 29 so kpui ame 98 yi 20. Là où le Seigneur nous laisse cette recommandation. Teƒe ma ya aƒetɔ sɔ gbedeasi adasi na Allez, mi. faites de toutes les nations Mi miawɔ dukɔ katã des disciples. woazu nye nusrɔ̃lawo. Et les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Ademawo tsi ta na wo le Mawu etɔ Mawu vi mɔgbɔ kpe ƒe Et ŋkɔ me. enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai appris. Eye miafiɔ wo bena woalé ŋku ɖe nu sia nu yi mefiɔ mi la ŋuti. Et le Seigneur voudrait que nous puissions gagner des âmes. Aƒetɔ di bena míaɖe luʋɔwo. Pour nous qui avons déjà le Seigneur, Ame yiwo Christ, si Kristo su vɔ. Et nous devons leur enseigner à pouvoir être affermis. Bena míafiɔ wo nu be woate ŋu ali ke. Et je pense que ce sont les objectifs de l'école de dimanche. Eye mexɔ se bena taɖodzinu yawoe le kɔsiɖa gbe nusɔsrɔ̃ Et ŋuti. pour cette année, le thème retenu Eye ne ƒe ya mea tanya yiwo sɔ da ɖoa. Est raconte-leur ce que le Seigneur a fait pour toi. Yi na ɖe gbeƒã nu yiwo katã aƒetɔ Yesu Kristo wɔ na wò. Va Yi. Et raconte-leur ce que le Seigneur a fait pour toi. Eye na gblɔ fia wo enu yiwo katã aƒetɔ Yesu Kristo wɔ na wò. Et le sous-thème était Eye ceci. tanya sɔ yiwo ne le ta gã ŋutia. Identifier ce que Christ nous a fait Eye nyi be míado dzesi nu yi Kristo wɔ na mi. Et raconter ce que Christ a fait pour nous aux autres. Eye nu yi Kristo wɔ na mía míagblɔ na ame bubuawo. Alléluia. Amen. Et ce thème est tiré de Marc 5, les versets 19. Eye woɖe tanya le Marko ƒe agbalẽ tame 5 kpukpui ame 98 me. Avant faire un petit résumé de ce thème, Hafi míalé tanya be nuwo aƒoƒo via ye. Je voudrais encourager quelqu'un ce matin. Medzi be mado ŋusẽ ame aɖe le ŋdi ya. Nous courions bien, Mi le ƒu du enyo. Mais ces derniers temps, Va le ɣeyiɣi mamlɛ yawo mea. Nous sentons vraiment un relâchement. Míado dzesi bena mi le wɔ alɔgblɔdɔ. Nous sentons vraiment le refroidissement de la foi. Ele si bena míabe xɔse eŋuti le fa. Et nous devons reconnaître que nous sommes dans les derniers temps. Eye míado dzesi mi le ɣeyiɣi mamlɛwo me. Nous sommes à un moment où la vie devient de plus en plus compliquée. Eye míado dzesi bena le ɣeyiɣi yawo me agbea ŋuti le sese. Nous traversons des moments difficiles. Mi le to ɣeyiɣi sesewo me. Mais pour rien au monde, Vɔ naneke le xexea me. Nous ne devons pas abandonner le salut. Mi mate ma agbe ɖeɖekpɔkpɔ da ɖe. Ou nous ne devons pas laisser ce qui fait l'existence de notre vie de côté. Mi mate ma tasi enu yi nena be mi le agbea alo nu yi ne wɔ míaƒe agbea ɖe akpa ɖeka. Chrétiens que nous sommes, Kristotɔ yiwo mi nyi. Nous ne sommes pas venus en Christ pour peut-être gagner les choses du monde. Mi meva Kristo bena míate ma aha xexea me be nuwo o. Nous avons un objectif. Taɖodzinu ɖe le mía si. Notre objectif, Míaƒe taɖodzinua. C'est de gagner un jour le royaume des cieux. Enyi be gbe ɖeka míakpɔ gome le dziƒofiaɖuƒea Je me. pense que ces deux dimanches, Mexɔ se be kɔsiɖa vea. On nous a enseigné concernant le millénium, Woƒo ƒo ku ɖe eƒe 1000 ƒe agbenɔnɔ kple Kristo le ŋuti. Règne de Christ. Kristo ƒe fiaɖuɖu. Et c'est tout, l'espérance de tout chrétien devait se reposer sur ça. Eye Kristotɔ sia Kristotɔ ƒe mɔnukpɔkpɔ anɔ teƒe ma. L'apôtre Paul pouvait dire Apostolo Paul ate ma gblɔ bena. Dans 1 Corinthiens 15, le verset 19, Korintotɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ etame 50 kpukpui ame 89. Si c'est dans cette vie seulement Ne yi agbea me ko. Que nous espérons en Christ, Eye mi le kpɔ mɔ na nous Kristoa. sommes les plus malheureux de tous les Ke hommes. mi zu nublanuitɔ wu amewo katã. Chrétien, ce matin, Kristotɔ le ŋdi ya. Quelle est ton attente de Dieu? Nu kae ele kpɔ mɔ na tso Mawu gbɔ? Quel est ton objectif en donnant ta vie à Christ? Taɖodzinu ke le asiwò eye nèsɔ wò agbe na Est-ce Kristo. que c'est pour gagner tous les biens de ce monde? Ɖe edzi bena xexea me be nu nyuiwo katã ne su esi Est-ce koa? que c'est pour avoir les richesses qu'il faut? Alo edzi be kesinɔnuwo ne su esi koe Et vɔa? c'est ça qui te rend malheureux parce que tu n'as pas cela? Eyae na bena ele blanui egɔme na alo zu nuzizitɔ egɔme na xexea me be kesinɔnuwo mesu esi oa? La meilleure des choses pour un homme, Enu nyuiwo kekeake ne amegbetɔa ou la meilleure des bénédictions que l'on peut souhaiter, alo yayra nyuietɔ keke wu yi míate abia ne mía nɔvia parce que c'est d'avoir Christ dans sa vie. Enye be Kristo anɔ eƒe agbe Les me. gens ont tout aujourd'hui. Amewo nuwo katã su wa si. Ils possèdent beaucoup de choses. Enu geɖe su wa si. Quand on cite les milliardaires, ils font partie. Ne woxlẽ ame yiwo nyi miliatɔwoa wole woa dome. Mais la question est de savoir est-ce que ces richesses leur procurent le bonheur. Biabia nye bena ɖe kesinɔnu yawoa enana bena woabe dzidze edzidzemea. Est-ce que ces richesses leur garantissent la vie éternelle? Ɖe kesinɔnu ya na bena wokpɔ ɖoƒe le dziƒofiaɖuƒea me Certains vɔa. Ne reconnaissent même pas qu'il y a une vie éternelle. Ame aɖewo medo dzesi be agbe mavɔ le o. Leur but, c'est de tout gagner sur cette terre. Woawo be taɖodzinu ko nye nu sia nu su ye si le Mais anyigba je ya dzi. voudrais te dire que toi, tu as fait le bon choix. Ma medzi ma gblɔ be wò ya ewɔ tsatsa enyuie gome. Ne permets pas que cela t'échappe. Megaɖe mɔ bena eya ne ʋe do o. Nous courons bien. Mi le ƒu du enyo. Continuons par courir. Míakpɔtɔ aƒu du. Ne nous lassons pas. Va nu megatsi kɔ na mi o. Contre vents et marées. Aya te le ƒo ahomo le Allons de tso. l'avant. Míaɖe zɔ ŋkɔ. Et nous verrons, nous allons régner avec Christ un jour. Eye míakpɔ bena míava ɖu fia kple Kristo gbe Christ ɖeka. a fait la Amen. Promesse Kristo do ŋugbe na mi. qu'il est parti nous chercher la place qu'il faut. Eyi ɖaɖa dza dza teƒe ɖewo na mi. Et il reviendra nous chercher. Agbigbɔ agbɔ va di mi. Cela doit être l'espérance de tout chrétien. Eya ɖo la nyi Kristotɔ ɖe sia ɖe be Tout mɔkpɔkpɔ. Enfant de Dieu doit avoir cette espérance. Mawuvi ɖe sia ɖe mɔkpɔkpɔ ya ɖo anɔ esi. Même si nous venons à mourir, Ne va va nye be mi gaku gɔ hã. Nous serons ressuscités un jour. Woafɔ mi ɖe tsitre gbe Et nous ɖeka. Allons participer aux noces. Eye míakpɔ gome le Nous allons srɔ̃ɖeɖe kɔkɔea régner me. avec Christ durant 1000 ans. Eye míaɖu fia kple Kristo ƒe 1000. Et si nous avons cette espérance, Eye ne mɔkpɔkpɔ ya le mía sia. Je pense que nous allons continuer la marche. Mexɔ se be míayi ɖe azɔlia Quels dzi. Que soient les blocages, Meka mɔxenuawo. Quelles que soient Les obstacles. Meka mɔxenui o. Nous irons jusqu'au bout. Mi la yi kaka Que ade cela soit azɔli. Le souhait de chacun. Eya nenye mía Que dometɔ cela ɖe sia soit ɖe la be prière didi. De chacun. Nenye mía dometɔ ɖe sia ɖe be gbedodoɖa. Et que cette espérance bénie Bena mɔkpɔkpɔ yayra ya. Se réalise enfin. Va kpɔ me vava le Que míaƒe le agbe me. Seigneur nous bénisse. Aƒetɔ ne yra mi lo. Va et Amen. Raconte ce Yi. Que le Seigneur a fait pour toi. Eye nàɖi ɖase ku ɖe nu yiwo katã Aƒetɔ Kristo wɔ na wò. Bien-aimé dans le Seigneur, Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. À chaque fois que quelqu'un rencontre le Seigneur, Eyi sia yi ame ɖe dona go Kristoa. Le Seigneur change toujours l'histoire de sa vie. Aƒetɔ trɔna amea ƒe ŋutinya. Alléluia. Amen. Est-ce que le Seigneur a changé la vie de quelqu'un ici? Ɖe Aƒetɔ trɔ ame aɖe ƒe agbe le teƒea? Oui, je ne vois pas les mains parce que le Seigneur n'a rien fait pour eux. Nyemele kpɔ asiwo gɔme na Aƒetɔ mewɔ naɖeke le Il woƒe est agbe vrai, ce me. n'est pas un pasteur qui prêche. Nyateƒe menye pastor le gblɔ Mawu nya Celui ɖi qui o. Prêche est insignifiant. Ame yi ne le gblɔ nya Mais je parle de la part du Seigneur. wa eƒo nu tso Est-ce que Aƒetɔ le gbɔ. Seigneur a fait du bien à quelqu'un ce Ɖe matin? Aƒetɔ wɔ naɖe na enu nyui ɖe na ame aɖe le ŋdi ya? Soyez bénis ce matin. Woyra mi le Parce ŋdi que ya. Vous reconnaissez les bontés de Dieu dans votre Egɔme mi vie. do dzesi Aƒetɔ ƒe nu nyuiwo le miaƒe agbe me. Et je le disais, Megale gblɔe. Toutefois qu'on fait une rencontre sérieuse avec le Seigneur, Eyi eyi sia yi míawɔ gododo nyui aɖe kpe Aƒetɔa. Le Seigneur façonne notre vie. Aƒetɔ tuna míaƒe agbe Le ɖo. Seigneur nous délivre des situations. Aƒetɔ ɖena mí ga tso nɔnɔmewo me. Le Seigneur nous amène à être un homme nouveau. Aƒetɔ kplɔna mí mízuna ame yeye. Nous amène à être une nouvelle créature. Ewɔna míazu nuwɔwɔ yeye. Et nous bénit de surcroît. Eye be gasɔ wua eyra na Et mí. s'il était donné à chacun de témoigner Ne wona mɔnukpɔkpɔ ame sia ame wòaɖi ɖase. De ce que sa rencontre avec le Seigneur, Bena ebe gododo kple Aƒetɔ. Les résultats que cela a produits, Enu eme tso nu yiwo do je goa. Pense que nous n'allons pas quitter ce matin. Mɛ ɔsɛ yi ma te dzo le teƒe ya le Mais ŋdi o. l'objectif, Vɔ taɖodzinua. Ce n'est pas de nous tenir ici pour le faire, Menye be míanɔ teƒea awɔe o. Mais le Seigneur nous laisse une recommandation. Vɔ Aƒetɔ sɔ gbe de asi ɖe de asi na Il mí. Nous demande d'aller Edzi be míayi vers les autres, ame bubuawo gbɔ. Dans nos familles, Le míaƒe ƒomewo me. Dans nos maisons, Míaƒe aƒewo me. Dans nos ateliers, Míaƒe dɔwɔƒewo. Dans nos marchés, Míaƒe asiwo me. Dans nos services, Fi yiwo mí yina dɔ me et le. Dire ce que le Seigneur a fait pour nous. Be míagblɔ nu yiwo Aƒetɔ wɔ na mí. Nous allons lire dans Marc 5, Míaxlẽ le Marko ƒe agbalẽ tame atɔ̃. À partir du verset 19, So kpukpui ame wui asi ɖekea. 19 à 20. Sɔ yi blave. Marko tatɔ, kpukpui wuiasieke kple blave. Eye mena mɔe o, ke egblɔ nɛ bena, heyi aƒewò me, ɖe tɔwòwo gbɔ, eye nàxlẽ nu si nu sia nu si Aƒetɔ la wɔ na wò kple ale si wòkpɔ nublanui na wò la afia wo. Eye wòdzo yi hede asi gbeƒãɖeɖe me nu sia nu si Aƒetɔ wɔ nɛ la le Dekapoli eye wo katã wotsi yaa. Amen. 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 Ici, nous avons l'histoire d'un démoniaque. Teƒe ya míkpɔ ame yi ɖe gbɔgbɔvɔ yɔ ƒe ŋutinya. Étant possédé par les démons, Eye gbɔgbɔvɔ yɔa. Il était devenu fou. Etu aɖaʋatɔ. On nous dit que sa demeure, c'était dans les sépulcres. Eye wogblɔ fia bena eƒe nɔƒe nyi yɔdowo me. Ses compagnons, c'était des cadavres. Eye eƒe ame yiwo wòdona ha kpɔ nye enu amekukuwo. Son quotidien, c'était de vivre dans les sépulcres. Eye be gbe sia gbe ƒe agbenɔnɔ nyi be wòanɔ agbe le yɔdowo me. Et un jour, Vɔ gbe ɖeka. Par la grâce de Dieu, Kple Mawu ƒe amenuveve mea. Jésus passait à Gadara. Yesu to Gadara Et va le. on nous dit que ce démoniaque avait fait la rencontre de Jésus-Christ. Eye wogblɔ fia bena ame yi me gbɔgbɔ ŋutsu yi gbɔgbɔvɔ yɔa edo go Kristo. Et Christ avait opéré un miracle dans sa vie. Eye Kristo wɔ nukunu ɖe le eƒe agbe me. On nous dit que cet homme était rempli de lésions de démons. Wogblɔ fia bena ŋutsu ya gbɔgbɔvɔ sugbɔ le me ale gbegbe. Et on avait entre-temps enchaîné ce dernier. Eye nu eyi ɖe va ya wolé bla. Mais les démons qui le possédaient là, lui avaient permis d'enlever même des chaînes. Va yi zu be gbɔgbɔvɔ yiwo yɔe fua woɖe mɔ ne wokpe ɖe ŋuti be eso kɔsɔkɔsɔwo. Cet homme se mortifiait le corps. Eye ŋutsu ya ye ŋutɔ dena bi eƒe ɖokui ŋuti. Il se faisait du mal. Ewɔna vɔ̃ eɖokui. Personne n'osait s'approcher de cet Ame homme. aɖeke ma tete agogo ŋutsu mɔ. Mais lorsque ce dernier a rencontré Jésus, Vɔa eyi me ŋutsu ma do go Kristoa. Et les démons reconnaissant la puissance de notre Seigneur Eye Jésus, gbɔgbɔvɔwo do go Kristo ƒe ŋusẽa. Le Seigneur a ordonné à ces démons de libérer cet homme. Ke Kristo de gbe asi alo ɖe gbe ɖe gbɔgbɔvɔ̃wo dzi bena woaɖe ga ŋutsu ya Et ƒe on nous dit à ŋutilã. Partir de cet instant, Eye wogblɔ mi so gbe ma gbe kea cet homme a été délivré. Ŋutsu ma ekpɔ katsotso. Cet homme a été guéri de sa folie. Eye ŋutsu ma ekpɔ dɔyɔ so eƒe aɖaʋatɔa Et me. on l'a revêtu un nouveau manteau. Eye edo awu yeye. De fou qu'il était, Aɖaʋatɔ yi wonyi sã le Seigneur l'a enlevé le manteau de folie. Ke aƒetɔ ɖe aɖaʋa ƒe awua nɛ. Et il a remis un manteau de salut. Eye wòsɔ ɖeɖekpɔkpɔ ƒe awu sɔ Et do il est nɛ. Devenu un nouveau homme. Eye wòzu ame yeye. Et à partir de là, Eye so gama me kea celui-ci, reconnaissant ce que le Seigneur a fait dans sa eyi me vie, be do dzesi nu yi aƒetɔ wɔ nɛa a demandé au Seigneur Et bien qu'il sûr- le permette de rester à ses côtés ou avec lui. Eye wòbiɔ so aƒetɔ si be ne ɖe mɔ na yi ne yeanɔ eƒe axawo dzi alo yeanɔ egbɔ. Mais le Seigneur n'avait pas permis cela Ke Kristo meɖe mɔ nɛ o. parce qu'il sait que celui-ci devient un de ses disciples. Egɔme be Kristo do dzesi bena ŋutsu ma ezu yeƒe nusrɔ̃la Christ dometɔ fait ɖeka. De lui désormais un de ses disciples. Eye Kristo wɔ na be ŋutsu ya ezu eƒe nusrɔ̃ yomedzela alo nusrɔ̃la dometɔ ɖeka. Christ fait de lui un ambassadeur, Kristo wɔe bena ezu eteƒenɔla. Un de ses représentants parmi ses frères et sœurs. Ezu eteƒenɔla le nɔvia ŋutsu kple nyɔnuwo dome. Et c'est là qu'il le dit, il disait à cet homme, Eye teƒe ma be gblɔ ne ŋutsu ma bena non, tu ne vas pas rester à mes côtés, o ma nɔ nye axadzi o. Mais je t'envoie d'aller dans ta maison. Ma medɔ ɖo ɖa be ayi ɖe Je aƒewò me. T'envoie d'aller vers les tiens Medɔ ɖa be ayi ɖe tɔwò gbɔ. Et raconte-leur ce que j'ai fait pour toi. Agblɔ nu yi mewɔ na wò afia wo. Comment j'ai eu pitié de toi. Ale yi mekpɔ nublanui na Ils wò. Te reconnaissaient comme un fou. Wodo dzesi wò sã be nye aɖaʋatɔ. Ils te fuyaient. Wosina le nuwò. Personne n'osait s'approcher de toi. Ame aɖeke mate te gogo o. Mais désormais, Vɔ aso egbedzia je fais de toi une nouvelle personne. Mewɔ ezu ame yeye. Va leur dire Yi na gblɔ na wo qu'il y a une personne bena ame aɖe le qui a un envoyé de Dieu, be Mawu ƒe ame dɔdɔ ɖe que Dieu en personne, Mawu ŋutɔŋutɔ qui est venu parmi les hommes, yi ne va a amegbetɔ dome changé l'histoire de ta vie. Etrɔ wò ŋutinya. De fou que j'étais, Aɖaʋatɔ yenyi sã voici ce que le Seigneur a fait pour moi. Kpɔ mikpɔ enu yi aƒetɔ wɔ nam. Combien de personnes ne vont pas croire au Seigneur Jésus? Ame nene ye womaxɔ Kristo dzi se to Parce que beaucoup enyama me. Ne pensaient pas qu'un jour, Egɔme ame geɖe mesusu kpɔ be gbe ɖeka cet homme sera délivré. Ŋutsu ma akpɔ gaɖeɖe o. On pensait que c'était fini pour lui. Wosusu be evɔ ne ya Il n'y ma. Avait plus de solution à son problème. Ɖo ŋuti megale ne ebe koxe o. Même les grands docteurs, peut-être qu'ils travaillent sur le fou ou qui traitent le fou, Ɖomahi dɔkita gãgãwo yiwo kpɔna aɖaʋatɔwo ils ont gbɔa. Déclaré que le cas de ce dernier était désespéré. Wɔla te ʋu eme bena ame ya mɔkpɔkpɔ megale ne o. Son cas était désespéré, qu'on ne pouvait rien faire pour Be lui. Eya tɔ ya mɔkpɔkpɔ megali o Mais megate wɔ ils naneke ont o. Oublié qu'il y a un homme, Vɔ woŋlɔ be ame aɖe li. Un homme nommé Jésus. Ame ɖe be ŋkɔ Et yiwo yɔ be lorsque Kristo. Vous rencontrez cette personne, Eyi ne mi do go nene be amea. Ce qui est impossible aux hommes, Enu yi nenye mate wɔ na amewoa. C'est ce que lui le fait. Enu ma ye Kristo Et ya c'est wɔna. ce qui a été fait dans la vie de ce fou. Enu ma ye va nene enu aɖaʋatɔ ya ƒe agbe me. Bien-aimé dans le Seigneur, Lɔlɔ̃tɔ le le Kristo me. Seigneur a fait beaucoup de choses dans nos vies. Aƒetɔ wɔ nu geɖewo le míaƒe agbewo Le me. Seigneur nous a guéris. Aƒetɔ yɔ dɔ na mí. Le Seigneur nous a délivrés. Aƒetɔ tsu ka mí. Le Seigneur a changé l'histoire de notre vie. Aƒetɔ trɔ míaƒe agbe ƒe ŋutinyawo. Pour certains, Na ame aɖewoa, on n'était pas considéré dans nos familles. Womedena bubu woa nu le woaƒe ƒomewo me o. On était rejetés. Wogbe nu le mía gbɔ. On a traversé des moments difficiles. Mi to ɣeyiɣi sesẽwo me. Mais lorsque nous avons rencontré le Seigneur, Vɔa yi me mi do go Kristoa, le Seigneur a changé l'histoire de notre vie. Aƒetɔ trɔ míaƒe agbe Le ƒe Seigneur ŋutinya. A changé l'histoire de nos vies. Aƒetɔ trɔ míaƒe agbe ƒe ŋutinya. Alléluia. Amen. Ce matin, si tu n'as pas encore fait cette rencontre, Ŋdi ya ne mewɔ gododo ya wa, je te demande de rencontrer personnellement le Seigneur. Mebiɔ so asi bena ado go Kristo tɔxɛ Si tu ɖe. Es un simple venant à l'église, Ne nye ame ko evana subɔsubɔ tu viens teƒe koe, simplement pour accompagner le nom evana be et yeakplɔ que amewo tu n'as ɖo. Pas encore fait cette expérience, Vɔa mekpɔ numetoto ya o. que la grâce de Dieu te visite ce matin. Mɛ Mawu ƒe amenuveve ne srã wò kpɔ le Et que ŋdi tu ya. Rencontres vraiment le Seigneur. Bena ado go aƒetɔ Et nyateƒetɔe. tu verras ce que nous sommes en train de dire. Eye ado dzesi nu yi mi le gblɔ. Le Seigneur transforme les vies. Aƒetɔ trɔna agbewo. Des gens étaient des alcooliques. Amewo sa wonye ahanomunɔwo. Les gens étaient dans la rue comme des délinquants. Amewo nɔ ekpa dome abe gbevuwo Les ene. gens passaient la majeure partie de leur vie en prison. Amewo nɔ wosɔ woƒe agbe abe eƒe geɖe nɔ gakpɔ Leur me. vie n'avait plus de sens. Ɖoƒe alo gɔmesese ɖeke megale woƒe agbe Mais ŋuti o. quand ils ont fait la rencontre du Seigneur, Vɔa eyi me wodo go aƒetɔa, lorsqu'ils ont rencontré le Seigneur, eyi me wodo go aƒetɔa, une chose s'est passée. enu ɖe dzɔ. C'est que le Seigneur a changé l'histoire de leur vie. Egɔme aƒetɔ trɔ woƒe agbe ƒe ŋutinya. Bien-aimé dans le Seigneur, Lɔlɔ̃tɔ le aƒetɔ la fais me. cette expérience avec le Seigneur. Wɔ numetoto ya kple aƒetɔ. Rencontre le Seigneur de façon sincère. Do go aƒetɔ mo Et exe tu tɔ. verras ce que le Seigneur fera pour Eye toi. akpɔ nu yi aƒetɔ Et awɔ na pour wo. cela, Ɖe ya ŋutia. le Seigneur a intimé l'ordre à ce fou. Eye aƒetɔ de gbe asi ne aɖaʋatɔ ya. Va dans ta maison, Yi wò aƒe me. raconte ce que je t'ai fait. Gblɔ fia wo enu yi mewɔ na wò. Rencontre le changement que le Seigneur a apporté dans ta vie. Gblɔ tɔtɔ yiwo aƒetɔ hlẽ va wò agbe me. Raconte comment le Seigneur a eu pitié de toi. Gblɔ na wo ale aƒetɔ ve nu wò. Toi qui étais abandonné. Ewò yi nuwo gbe nu le. Et j'imagine, Maa te ma susu. lorsque ce dernier était allé vers les siens, Bena eyi ye ame ya eyi ye tɔwo gbɔa. quelle était leur réaction? Leke woawɔ ɖo. Peut-être certains vont dire que non, c'est une ressemblance, c'est pas lui. Amewo la te gblɔ be o ame ɖi ame me ye o. Certains vont se poser la question, qu'est-ce qui se passe dans ce fou? Amewo la nɔ gblɔm be o nu ka ne le dzɔ le aɖaʋatɔ ya va Certains gbe me. pouvaient fuir Ame aɖewo agate ma parce si. qu'on connaissait ce dernier comme étant violent. Egɔme wodo dzesi be ame ya ewɔna Mais tukara. celui-ci, étant donné que Christ a façonné de nouveau sa vie, Va Yesu be Kristo gbɔgɔ wɔ eƒe agbea. on nous dit quoi? Wogblɔ na mi bena. Ce que nous pouvons tirer comme enseignement, Enu yi míate ma srɔ̃ abe nukpakpla le gbɔa. ce dernier a obéi à la voix de Dieu. Eye mina nusu ya eɖo to Kristo Il ƒe a gbe. obéi aux instructions du Seigneur Jésus-Christ. Eɖo to Kristo ƒe egbedasiwo. Dans le verset 20, Le kpikpi 20 on mea. nous dit qu'il alla. Wogblɔ fia be eyi. Il est parti Eyi. vers les siens. Yi etɔwo gbɔ. Et il a commencé par raconter ce que Dieu a fait pour lui. Eye wodze enu yi Kristo wɔ ne agblɔgblɔ na wo. Et je me dis, je m'imaginais, il pouvait commencer par fredonner cette chanson. Eye mesusu be ate ma yi dzi adzi ha ya. Ce que Dieu a fait pour moi, Be enu yi ye Kristo wɔ na ma. je ne peux pas tout raconter. Nye ma te gblɔ ya katã. Ce que Dieu a fait pour Enu yi moi, ma wɔ na ma. je ne peux pas tout Nye ma te raconter. ma gblɔ katã. Ce que Dieu a fait pour moi, Enu yi Kristo wɔ je na ma. ne peux pas tout Nye ma te gblɔ raconter. katã. Il m'a sauvé, il m'a lavé dans son sang. Eve nu nye eye wòklɔm Amen. kple ʋua. Amen. Soyez bénis ce matin. Woyra mi le ŋdi ya. Le Seigneur nous a sauvés. Aƒetɔ eɖe mi. Le Seigneur nous a libérés Aƒetɔ ɖe ga mi. de misérables que nous étions. Ame nublanuitɔ yiwo mi Le nyi. Seigneur nous a relevés. Aƒetɔ elé mi ɖe tsitre. Alléluia. Amen. Le Seigneur a fait beaucoup de choses dans Aƒetɔ nos wɔ nu geɖe le míaƒe agbewo vies. Et me. il nous demande ce matin, Eye le biɔ so mía si toi qui ŋdi as, ya. qui as toujours honte Ewo ye enu kpena. de pouvoir partager les vertus de Dieu dans ta vie, Bena ate ma ɖe gbeƒã Mawu ƒe enu nyuiwo. de dire ce que le Seigneur a fait pour toi comme bien. Bena agblɔ enu yiwo Mawu wɔ nɔ abe nyuiwo nea. Ce matin, Ŋdi ya. je vais t'exhorter Ma xlɔ̃ nu wò. en quittant ce lieu. Bena ne dzo le teƒe ya. Prends cette résolution. Wɔ tsatsa ya. Comme ce fou qui avait choisi. Abena ame yi ye Kristo yɔ dɔ va Il yi. pouvait se dire non, pourquoi le Seigneur me rejette? Ela te ma gblɔ be nu ka ta aƒetɔ le Il gbem ne le veut nunye o. pas que je reste à ses côtés. Medzi bena yeanɔ eƒe axadzi o. Mais le Seigneur fait désormais de cet homme un missionnaire. Vɔa ke aƒetɔ wɔ ŋutsu ya be ezu dɔgbedela. Nous ne pouvons pas rester ensemble Mi ma te nɔ dzu o. pour que la mission puisse atteindre les autres. Bena ne dɔgbedela va te tso ame Toi, bubuwoa. tu peux gagner facilement ta famille. Wò ya ate ma ɖe lu ƒometɔ fafa Parce ɖe. que la famille va remarquer qu'il y a eu une transformation. Egɔme ƒometɔ wa do dzesi be tɔtɔ ɖe ge ɖe me Ils o. vont remarquer qu'il y a eu un changement. Wola kpɔ be tɔtɔ ɖe va. C'est pourquoi le Seigneur t'envoie Eyi ti aƒetɔ le dɔn comme la. un de ses représentants, Bena ye eteƒenɔla un ɖeka. de ses ambassadeurs, Eteƒenɔla ɖeka. pour que tu puisses impacter les autres Bena ate ma wɔ dɔ ɖe en ame bubuwo dzi. racontant le témoignage Bena aɖi ɖase sur ce que le Seigneur a fait pour toi. enu yi aƒetɔ wɔ na wò ŋuti. Bien-aimé dans le Seigneur, Lɔlɔ̃tɔ le Kristo Allons. me. Míayi. propageons la bonne nouvelle. Míaɖe gbeƒã nyanyuia. Disons ce que le Seigneur a fait pour nous. Míagblɔ nu yi aƒetɔ wɔ na Et mí. le message central Eye que le Seigneur avait confiée à ce dernier. Tometi nya ye Kristo sɔ ne nusu ya. Ce n'est pas d'aller lire tous les versets de la Bible. Menye be wòaxlẽ Biblia be kpukpuiwo katã o. Ce n'est pas d'aller réciter. Menye be wòaye xlẽ o. Parce que plusieurs fois nous disons que nous ne savons pas quoi annoncer. Zi geɖe mi gblɔna be mi menya enu yi miagblɔ. Moi, je ne suis pas appelé pour ça. Nyawo meyɔ ne yɔ. Moi, je ne suis pas un évangéliste. Nya nye menye Mawu Moi, nyakakala je o. ne suis pas un pasteur. Nye menye pastor. Mais ici, ce n'est pas question de pasteur Fia ni menye d'évangéliste. pastor be nya yewo le gblɔ alo Mawu Le nyakakala nya message enya qu'il devait présenter, yi wòasɔ ɖo amewo ŋkumea. Voici, j'étais fou. Egɔme nye be sa menya ɖe aʋatɔ. J'ai rencontré le Seigneur Jésus Azɔ mede go Kristo et le Seigneur m'a délivré. Eye Kristo tsu kam. Mon frère, viens vers le Seigneur. Aƒetɔ va Viens chez Kristo le gbɔ. Seigneur Jésus. Va Yesu Et gbɔ. toi, il te fera la même chose. Ewò hã awɔ numa C'est ke tout nɔ. le message d'évangélisation. Mesa e ma enya yi wòasɔ ɖe gbeƒã kpata koe ma. Celui-ci n'a même pas souffert pour aller chercher une Bible. Ame ya mekpe fu be yeadzi Biblia o. On dit qu'il est allé raconter ce que Dieu a fait pour lui. Wogblɔ fia be eyi be ɖe gbeƒã enu yi Kristo wɔ nɛa. Dans la Décapole, l'ensemble de 10 villes, Le e edzu ƒoƒu amewo me. On nous dit qu'il a propagé la bonne nouvelle. Wogblɔ fia bena eɖe gbeƒã nyanyuia. Alléluia. Amen. Cesse de dire que je ne connais pas les Écritures. Tɔ te dzudzɔ anɔ gblɔ bena yemenya Biblia o. Le Seigneur ne te dit pas d'aller prêcher l'église d'Assemblée de Dieu. Aƒetɔ megblɔ de gbe asi na bena be ɖe gbeƒã Assemblée de Dieu be hame o. Ce n'est pas pour présenter une doctrine donnée. Menye bena abe ɖe nufiafia ɖe ɖe go fia o. Viens vers ce pasteur, non. Alo bena agblɔ pastor ɖe be ŋutinya Le o. Seigneur ne te demande pas d'aller dire que si tu vas vers ce grand évangéliste, tu auras la solution. Aƒetɔ mede gbe asi nɔ bena agblɔ bena ne yi Mawu nyakakala gã ya gbɔ akpɔ Le ɖo ŋuti o. Seigneur te laisse un message. Aƒetɔ sɔ enya ɖe de asi nɔ. Ce que je t'ai fait, Enu yi mewɔ nɔ. ce que tu as pu identifier dans ta vie, Enu yi edo dzesi le wò agbe me. ce que tu reconnais que j'ai réalisé dans ta vie, Enu yi edo dzesi be mewɔ le wò agbe va me. et dis exactement ce que je t'ai Yi fait. na gblɔe na amewo tutututu. Et cela, c'est le Saint-Esprit qui va arroser Eye gbɔgbɔ kɔkɔe awu si. Et les gens vont venir. Eye amewo ava. Cela nous amène à parler de la femme samaritaine. Eya akplɔ mi míaƒoƒo ku ɖe Samaria nyɔnua ŋuti. Lorsqu'elle a eu la grâce de rencontrer le Seigneur Jésus Eya ame nu ve tsi be wòado go Aƒetɔ au Yesua puits de Jacob, le eh, Yakob be vudotoa. et à la suite de leur discussion, Le wɔm be adzeɖoɖo mea. celle-ci a reconnu le Seigneur Jésus comme étant le Messie. Eye nyɔnu ya edo dzesi Aƒetɔ Kristo bena enye Mesia. On nous dit qu'elle a laissé tomber sa cruche Wogblɔ fia bena etasi eƒe sigbea da ɖe. Et elle s'est accourue pour aller en ville. Eye woƒu du yi ɖe dua me. Elle a commencé par crier. Eye wodze ɣlidodo. J'ai rencontré un homme. Medo go ŋutsu J'ai aɖe. rencontré un homme. Medo go J'ai ŋutsu aɖe. rencontré le Messie. Medo go J'ai Mesia. rencontré le Sauveur. Medo go ɖela. Il m'a dit l'histoire de ma vie. Egblɔ nye agbe ƒe ŋutinya Et je nɛ. reconnais qu'il est le Seigneur Sauveur. Eye medo dzesi ye nye Aƒetɔ Et ɖela on la. nous dit que tous ceux qui avaient écouté cette femme Eye wogblɔ fia bena ame yiwo katã se nyɔnu ya. étaient accourus vers Jésus. Woƒu du va Kristo gbɔ. Et vraiment beaucoup, Christ a prêché le jour-là. Eye Kristo ɖe gbeƒã Et nyanyua. beaucoup ont donné leur vie au Eye Seigneur. geɖe wosɔ woƒe agbe na Aƒetɔ. Alléluia. Amen. Cette femme a reconnu le Messie. Nyɔnu ya edo dzesi Elle Mesia. a reconnu qu'en rencontrant le Seigneur, son histoire a changé. Edo dzesi bena eyi me do go Aƒetɔa yebe ŋutinya trɔ. Et elle est partie dire cela. Eye woyi ve gblɔe ya. Et le message qu'elle a apporté, Eye enya yi wo ve sɔ fia wa. J'ai rencontré un homme qui m'a fait du bien. Egblɔ be medo go ŋutsu aɖe Qui ewɔ ne nyuie veut nam. pas qu'on lui fasse du bien sur cette terre. Ame ka mele dzi be ne wɔ nyuie nɛ le anyigba ya Ils dzi ont o. couru vers le Seigneur. Woƒu du va Et Aƒetɔ de gbɔ. même, eux aussi, ils sont devenus des témoins du Seigneur. Eye woaka wozu Kristo ƒe Que le ɖasefowo. Seigneur nous soutienne ce matin. Aƒetɔ ne do ŋusẽ le ŋdi ya. Nous ne devons pas nous taire. Mi ma zi ɖoɖi o. Le Seigneur a une mission pour nous. Aƒetɔ sɔ eh, dɔgbe eh, eh, dɔ ɖe de asi na mi. Pas besoin d'organiser des campagnes ou des campagnes d'évangélisation grandioses. Mehiã bena be míawɔ dziƒoƒo mawunya ɖeɖefia gã aɖe o. Tu as un ami, Exlɔ̃ ɖe le asi o. tu as un frère, Nɔvi aɖe le tu asi as o. une sœur, Nɔvinyɔnu ɖe le asi o. tu as des collaborateurs. Hadɔwɔlawo le asi o. Profite de certaines occasions Wɔ mɔnukpɔkpɔ ŋuti dɔ par rapport à leur situation ku ɖe woabe nɔnɔme nua. Et témoigne de la part de Dieu Eye dans leur vie. ɖi ɖase ku ɖe Mawu ŋuti na wo. Sème dans leur vie ce que le Seigneur a fait pour toi. Pa nu ɖe woabe agbe me enu ye Aƒetɔ wɔ na wo. Et le Seigneur fera le reste. Eye aƒetɔ ŋutɔ awɔ kpɔtɛa. Que le Seigneur nous soutienne ce matin. Aƒetɔ ne do mi ŋusẽ le ŋdi ya. Nous allons finir en parlant de cette dame Míawoe nu aƒoƒo ku ɖe nyɔnu ya qui ŋuti. a traîné 12 ans une maladie. Nyɔnua ɖe eƒe 12 sɔm Elle edɔ ɖe nɔ avait ŋuti. une perte de sang Eʋu nɔ sasra le ŋuti. Et elle avait entendu parler de Jésus. Nyɔnu ya se woƒo nu ku ɖe Kristo ŋuti. Et elle a fait l'effort d'être au lieu où Jésus pouvait passer. Eye wòdze agbagba be yeanɔ teƒe yi Kristo ava to ava yi. Mais elle a rencontré Jésus. Eye wòdo go Kristo. Elle a vu Jésus passer. Eye wòkpɔ Kristo va nɔ Elle a yiyim. pris la résolution de toucher Jésus. Eye wɔ tsatsa be yeaka asi Yesu ŋuti. Et lorsqu'elle a osé, Eyi me me mema nu. Elle a touché Jésus. Eye wòka asi Yesu On ŋutia. nous dit automatiquement, elle était guérie. Wogblɔ na mi zi ɖeka ekpɔ dɔyɔyɔ. Et sa vie avait changé. Eye eƒe agbe trɔ. Et je pouvais imaginer Mate ma susu cette femme dans son témoignage nyɔnu ya le eƒe ɖaseɖiɖi me. Qui pouvait chanter ceci. Ate ma adzi ha ya. Toucher seul Jésus-Christ. Oui, toucher le Fils de Dieu. Bena akasi Mawu ƒe vi ŋuti. Le toucher à temps, voilà le plus important. Bena ne akasi ŋuti eganyi vevitɔ asɔwu. Et ta vie sera transformée. Bena wo agbe atrɔ. Toucher seul Bena yakasi Kristo Jésus-Christ. Ŋuti. Oui, toucher Akasi Kristo ŋuti. Le Fils de Dieu. Bena akasi Mawu vi ŋuti. Le toucher à temps. Bena yagakasi. Voilà le plus important. Eye nyi vevitɔ asɔwu. Et ta vie sera transformée. Eye bena wa agbe wòatrɔ. Jésus, l'agneau de Dieu. Yesu Mawu ƒe alẽvia. Oh Jésus, Yesu. Toujours vers toi je lève mes. Toi qui as guéri cette femme découragée, que personne n'a plus aidé. Des années durant, elle a toujours cherché sa très chère guérison, mais ne l'a jamais, jamais trouvée. Quand elle vit Jésus, elle se dit sans doute, si seulement je peux toucher son vêtement, je serai guéri et libéré. Avec foi, elle s'en alla, toucha son vêtement, elle sentit dans son corps qu'elle était aussitôt Jésus. Va, lui dit Jésus, ta foi t'a sauvé. Rasambaraba, Rebo Sheke, Seke Naraba Seka, Raba Soke, Rabababa, Rebo Seka Naraba Shika Rababa, Rema Mama, Rebo Sheke Rababa, Rakaka. Si tu es malade ce matin, le Seigneur te donne la guérison. Le Seigneur te donne la guérison. Le Seigneur te donne la guérison. Le Seigneur te communique la guérison. Si tu es fatigué ce matin, le Seigneur te redonne espoir. Reba sheka baba baba. Remama seke rakaka. Rebo shika mama mama mama. Le Seigneur est en train de transformer la vie de quelqu'un. Oh, toi qui m'écoutes ce matin, le Seigneur te dit, fais-moi confiance. Fais-moi confiance. Fais-moi confiance. Fais-moi confiance. Oh, je vais te libérer de cette situation. Reçois ta part ce matin. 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 Oh, le Seigneur est en train de changer une vie. Le Seigneur est en train de relever quelqu'un de la poussière. Le Seigneur est en train de positionner quelqu'un. Le Seigneur est en train de renouveler, oh, la force de quelqu'un ce matin. Rakacheke, Rababababa, Inda Rabaseka, Rababababa. Hey, Shika Mama. Seigneur, merci. Seigneur, merci. Tu es fidèle. Enye nuteƒewɔla. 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 Seigneur, rencontre quelqu'un ce matin. Aƒetɔ do go ame ɖe le ŋdi ya. Rencontre quelqu'un ce matin. Do go ame ɖe le ŋdi ya. Que quelqu'un découvre qui tu es. Ame ɖe ne do dzesi nu yi ne nye. Qu'il découvre que tu es le réparateur des vies. Ame ne do dzesi woe trɔna agbewo. Celui qui change les histoires. Woe trɔna ŋutinyawo. Hoshikambarabaraba. Enda seke tarabaseka. Rama mama. Inde rabasakaka. Rebo shikandara. Sheka mama mama. Inde rabasekete. Rakata. Rabasekende rabababa. Oh Jésus. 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 Shikandararara. Vois cette femme. Kpɔ nyɔnu ya. Elle vient à l'église seulement. Evana hame. Elle n'a pas encore fait ta rencontre, Seigneur. Kpɔ do go aƒetɔ. Vois cet homme. Kpɔ ŋutsu ya. Il vient seulement. Evana ko. Jusqu'ici, il n'a pas fait ta rencontre. Aƒetɔ na be ne do go. Vois ce jeune homme. Kpɔ ɖekakpui ma. Il vient simplement à l'église. Evana Il n'a pas fait ta rencontre. Mekpɔ do go. Permets ce matin Ɖe mɔ. qu'il te rencontre. Qu'il te rencontre. Seigneur. Oh, Shikamba Baba Baba. Reba Sheke. Rakaka. Rebo Shikanaraba. Au nom de Jésus. Seigneur, opère des changements. Aƒetɔ metrɔna o. Que des gens aient des sujets de témoignage. Bena amewo ne ɖo ɖase ɖi nyawo. Que des gens aient des messages. Amewo ne xɔ nyawo. Que des gens aient des messages. Amewo ne xɔ nyawo. À travers les transformations que tu vas apporter. To ɖɔɖɔɖo ya. Seigneur, touche les vies ce matin. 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 Oh, qu'en sortant de ce lieu, Bena mi to le teƒe ya. qui deviennent des annonciateurs de ta N'o parole. zu wo nyakakalawo. Les annonceurs de la bonne nouvelle. N'o zu nyanyui Les kakalawo. annonceurs de la bonne nouvelle. N'o zu nyanyui kakalawo. Saint-Esprit de Dieu, Mawu ƒe gbɔgbɔ. communique la vie. Da Communique la vie. Communique la vie. Communique la vie. Communique la vie à cette église. À cette église. À cette église. Oh, que les témoignages fusent au nom de Jésus. Rekamba baba baba baba. Kema sekete. Rakaka. Shikandaraba. Communique la victoire. Na dzi. Communique la victoire. Na dziɖuɖu. Communique la victoire. Communique la victoire. Reche kankaka. Oh, Jésus, Kristo. tu n'as pas changé. Metrɔ kpɔ o. Depuis le temps de ce démoniaque, So kaka gbɔgbɔvɔ̃tɔ ya ƒe game. tu demeures le même. Nene kpe kpɔtɔ. Tu demeures le même. Tu demeures le même. Alors, Seigneur, opère, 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 opère dans la vie de quelqu'un. Opère ce moment. Opère en ce moment. Opère en ce moment. Shikandaraba seke, rakaseka, remobo, shikarababa, rebo shike, raka, raka. Yeah. Oh Seigneur, Seigneur, aie pitié de quelqu'un ce matin. Kpɔ mlɔ anyi na ame ɖe le ŋdi ya. Aie pitié de quelqu'un ce Kpɔ mlɔ matin. anyi na ame ɖe le ŋdi ya. Quelqu'un qui désire te voir. Ame aɖe yi ne le se ŋkɔ ye dzi be yeakpɔ o. Révèle-toi. Ɖe ɖokuiwò fia. Révèle-toi. Ɖe ɖokuiwò fia. Révèle-toi. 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 Shikamba baba baba baba. Rekete. Shikendararara. Je vois un muf. Shekendaraba. Je vois un futur meilleur de cette église. Je suis en train de voir un futur meilleur à cette église. Mele kpɔ ame ɖe me Je suis en train de voir un futur meilleur à cette église. Mele kpɔ Hetakata. Je vois cette église remplie. Shekandarababa. Saint-Esprit de Dieu, communique la vie. Communique la vie à cette église. Communique la vie à cette église. Communique l'espoir. Communique l'espoir. Communique l'espérance de ton retour prochain. Na wo tɔtrɔ gbɔ va. Oh, Shekandarababa. Oh Seigneur, merci. Aƒetɔ akpe. Merci. Aƒetɔ akpe. Merci Aƒetɔ akpe. de ce que beaucoup vont rendre témoignage dans cette église. Bena ame geɖewo aɖi ɖase le De ce que hame. tu leur as fait du bien. Bena ewɔ nyui na Sois wo. béni ce matin. Ɔyra wo ŋkɔ Au le nom ŋdi de ya. Jésus. Le Yesu ƒe Au ŋkɔ. nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ. Amen.